Né jani buka bapa mabalik lakar miteketin nerangang tekaning paman. Karya agung. Nering puri. Inggian kadi pidabdab swaraja karya sané tangiang dini purian. Jalan kejani dabdaban. Yéning suba cumpu jani paman ajak makejang. Nah, misalnya jalan, kemungkinan paman. Ida bakti apang cumpu. Nyinayang rasa bakti, pang sida né jani ajak makejang, pang makilit dadi asiki, Paman. Senjata luwih utama. Yén mula dasar nyén buka paman jani ngayuwati asah-asih, totonan mayadnya nglarang. Satmaka senjata sané dahating becik, nyén paman. Anggen bakti maring Ida. Sang Hyang Siwa. Yén mula satmaka dasar atiti bakti, majeng ring Ida Hyang Sesuunan, Ida Déwaning Perlina, Ida Sang Hyang Siwa. Kancan musuh sida kawas. Tetuah nyén satmaka senjata. Dina kalaning yatin sané kabaos sadripu sinah, sinah ilakar kandap. Yéning nulung ngamarginé. Yéning mula subakti dasar nyén buka nganggén pikenoh ning nirmala nekeng tuas. Nanging acéda yadnya Kéwala yén balikan nyén sing nyén buka Déwa sangkaning lasya, sinah yadnya pesona lakar céda, lakar cacat. Yan makayuné nara nulung. Mangda prasida nyén buka paman mapikayun samplah dalan. Sida bakal mangguh rahayu pajalan yadnya paman. Sangkanya jani sarata. Uli kénkén nyén buka paman mausaha. Nah, sida nyén buka paman kedeh nyaratan yadnya paman. Mangda trapti wapun yadnya dia purya. Pun sida nyén nganggon pikenoh adung paras-paros, sinah lakar mangguh rahayu yadnya utawi wali sané tamiang di Puri Gelgel, Paman. Sapunika wapun sampun waparuman. Nggih, mangkin baosan sampun kabaos nemu gelang. Inggihan kadi pasamuan sané wénten irika ring Bencingan Puri. Ring Bencingan kocap mangkin. Nggih, mangkin uningayang titiang kawéntenan ring Cabayang Puri. Para panjak mapidabdab. Duaning sampun ngenjek inggihan yadnyané punika, bih, para panjak puniki. Né mangkin sami puniki ngingkinan. Rening sampun panumaya. Ri kenyekan duk punika sampun puniki nepek ring daging puniki panumaya pasubaya. Anggarakasih dina luwih. Dina sané dahating mautama punika wantah anggara sasihé. Ngawit netegang Secara sasihné punika ngwiwitin puniki. Nan cobaan pacanggahan. Tuh, maka hina.